Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Александр Бикузин. Туннэ сюжетамы. Бадӟым воштӥськонъёс витё Вавож ёросысь Бадӟым Можга гуртын улӥсьёсты. Татысь школаез матысь дыре ворсаны малпало, нош нылпиосты бускель гуртысь школае выжтыны ӧдъяло. Элькун гурт шудонъёс вуоно арын Киясаын ортчозы. Ӵошатсконъёсы пӧртэм ёросъёсысь 1300-лэсь ятыр спортсменъёс вуозы. Спорт ужрадлы дасяськонъёс мыно ини. Кедраметрий вордскем дырысен 125 ар тырме. Со улсын Эгра ёросын пӧртэм ужрадъёс мыно. Ёрос лыдӟиськонниын удмурт писательлы сӥзем висъет усьтэмын. Табере ваньзэ пыр-поч но радызъя. Ижкарын улӥсьёсты туннэ нуназе паймытӥзы, нош кинэ ке кышкатӥзы самолёт гуретэм куараос. Кар вадьсын «Русские витязи» пилот группалэн тренировкаосыз ортчизы. Су-30 самолётъёслэсь но лётчикъёслэсь быгатонлыкъёссэс пыр-поч адӟыны, дунъяны луоз вуоно кӧснуналэ. Соку контракт амалъя службалы сӥзем акция ортчоз. Самолётъёс лобалозы Ижкар тымет вадьсын. Возьматон кутскоз 12 час но 40 минутысен. Соку ик Иж тыметлэн ярдураз ожгар техникаен адӟытон радъяськоз. Ожгар клубъёсы ветлӥсь пиналъёс быгатонлыкъёссэс возьматозы. Ужрадэ лыктэмъёсты солдат ӝукен куноятозы. Толэзь пумын Кун Думаысь депутатъёс Россилэн выль коньдэтэзлэсь ӵектоссэ нырысетӥ лыдӟемен эскерозы ни. Нош Удмуртилэн кайталы бюджетэзлэн ӵектосэз удмурт парламентэ нырысетӥ шуркынмонозь вуоз. Элькунлэн кивалтӥсьёсыз ужпум пукто азьланьын бюджетъя но вытъёсъя политикаез рос-прос нуыны, коньдэтлэсь табыш но висъян люкетъёссэ кулэезъя чакласа но радъяса мерлыко ужпумъёсты сэрттыны-пертчыны. Азьвыл аръёсы сямен ик кун юрттэтлы оско гурт удысын ужасьёс. Кылсярысь, 2020-тӥ арозь шаерамы йӧлос, йӧл кысконэз 1 миллион тоннаозь вуттонлы сӥзем программаез быдэсъяны. Мон малпасько, юрттэт обязательно луыны кулэ, со луоз, и со сяна вераны быгато мукетсэ но, асьме Россия правительство но, Удмуртиысь правительство но чаклало та бюджет чотын юрттэт сётонэз кулэстытэк возьыны. Даже чакламын кӧня ке будэтыны. Соин ик, малпасько, бюджет чотын лыктэм юрттэт гурт удыслы, солэн быдӟалаез уз кулэсмы. Скаллы быдэ шорлыдын 14 килограммлэсь ятырен йӧл кыско та нуналъёсы элькунысь гурт возёсъёсын. Мийым сярысь со ог 600 граммлы тросгес. Уй-нуналаз тужгес но трос йӧлзы люкаське Вавож ёросын. Отысь гурт предприятиос котькуд скаллэсь шорлыдын 18 килограмм пала кыско. Ёросысь Мичурин нимо возёсын арлэн йылпумъянъёсызъя скаллы быдэ 8200 килограмм йӧл кыскозы. В целом Ленинградская область 8200 кыске, асьмелэн пока вот единицы хозяйствоос кин кыске за 8000. Соос, наверно, тани ми, ещё, может, одӥг-кык хозяйство ещё луоз на по республике. Элькунамы кеч йӧллэсь сыр поттонъя цех усьтӥськиз. Предприятие нуналаз 600 литр йӧллэсь 80 килограмм ваньбур поттыны чакла. Цех али гинэ ужаны кутске, но чакланъёссы бадӟымесь. Матысь дыре ини таӵе ик предприятие усьтӥськоз Кияса ёросын, нош ар куспын Удмуртиын ньыль таӵе цехъёс ужалозы ини. Сыр сяна отын поттозы на йӧлвыл, йогурт, кузятэм, кефир но мукет сиён-юонъёс. Ваньмызлы удмурт ним сётэмын луоз. Удмуртиысь кеч йӧллэсь сиён-юонъёсты басьтыны луоз Ижкарысь, Санкт-Петербургысь но Тверьысь вузкаронниосын. Бадӟым воштӥськонъёс витё Вавож ёросысь Бадӟым Можга гуртын улӥсьёсты. Татысь школаез матысь дыре ворсаса, нылпиосты бускель гуртэ выжтыны ӧдъяло. Малы, тодӥз Роман Вагинов. А кто с родителями, ребята, ходил нынче в лес? Я. А можно ли сказать, что грибы — это тоже урожай? Какие заготовки делали из грибов? Солили. Солили ещё. Жарили с картошкой. Жарили. 1969-тӥ арын пуктэм школа ас вакытаз 150 адямилы чакламын вал. Туннэ Бадӟым Можгаын 38 пинал гинэ дышетске. Куд-ог классъёсын сизьым-тямыс кузя ке визьнод басьто, куд-огъёсаз воксё одӥг-кык пинал гинэ. Юртэз но вужмемын ни, но сое тупатыны уз ни луы. Ёрос кивалтӥсьёс ӵекто татысь школаез бускель Жуё-Можга гуртэ выжтыны. Со Вавожлы вить иськемын гинэ сылэ. Жаль, конечно. Татын ук ми улӥськом, татын ужаськом. Единственный градообразующая организация, больше номырмы но ӧвӧл ни. Школаез, школа быриз ке дак. Секыт луоз дыр адямиослы но. Дышетӥсьёс тоже татысь ньыль адями, а остальнойёсыз лыкто, ветло. Выль дышетскон арлы школаез дасяны арысь аре секытгес луэ ни, шуэ Светлана Ярцева. Эскерисьёслэн куронъёссы йыло, вылаз ик татысь вӧлдэт, электроезъёс вужмемын ни. Таин ӵошатыса, Жуё-Можгаысь школа юрт выльгес ай. Со 90-тӥ арын ӝутэмын вал. Ужаз вить ар гинэ, калык гуртысь кошке шуыса пытсамын вал. Татчы покчи классъёс но нылпи сад усьтыны ӵектэмын. Проблема в том, что на данной территории у нас вообще нет детского сада, и около 30 детей дошкольного возраста у нас не имеют возможности посещать детский сад. Вот. Поэтому мы сразу как бы решим несколько проблем. Во-первых, мы уйдём от ветхого здания. Во-вторых, мы решим проблему охвата детей дошкольным образованием. Бадӟым классъёсысь нылпиосты автобусэн Вавоже нуллыны малпало. Тупатон ужъёс 25 миллион манет тыр усёзы, шуо ёрос кивалтӥсьёс. Та коньдон чотын юрт быдэсак выльдӥськоз, вӧзаз покчиослы азбар но шудон интыос лэсьтэмын луоз. Жуё-Можгаын зданиез но капитальной, то есть кирпичное здание и перекрытиез но ваньмыз железобетонной лэсьтэмын ини. Вань милям программа стратегического развития, со отчы но пыртэмын, и программае-то пыртэмын ӧвӧл на, но туртом озьы, чтобы мед пыртысалзы ини сояз аре. Та ӵектонэн вавожъёс Элькун тӧролы но вазиськизы ни. Туннэ проектсэс Кун Кенешын эскеро. Коньдон висъязы ке, ужъёс вуоно аре ик кутскозы. Роман Вагинов, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькун гурт шудонъёс вуоно арын Киясаын ортчозы. Соосты радъянъя дасяськонъёс мыно ини. Доразы 1300-лэсь ятыр спортсменъёс вуозы. Ог люкетсэ Черкогуртысь школае интыялозы. Али сое лэсьтон-тупатъян ужъёс мыно. Татьяна Трофимова азьланьтоз. Киясаысь та школалы ог 40 ар пала ини. Вужмем юртэз выльдон-тупатон гурт шудонъёслы дасяськон улсын кутскиз. Азьвылгес нимысьтыз программая выльдыны быгатӥзы укнооссэ но липетэз. Али юртлэн пушказ ужало, озьы ик кыр палзэ лэсьто. В аккурат ремонтировать карыны дырыз вуиз. Соин сэрен ик ми татын садик лэсьтӥськом 40 пиналъёслы и 150 пӧчы классъёсын дышетскисьёс луозы. Вот, ремонт кутским сентябре, ну, малпасько, ноябре ужрадъёсты быдтом. Школаын лэсьтон-тупатъян ужъёсын валче нылпиос кык сменаен дышетсконэ поттэмын. Выльысь соос татчы берытскыны кулэ выль арысен. Ремонт ортчытӥсь бригадаос пуктэм ужпумъёссэс дыраз йылпумъяны оскыто. Финансирование мынэ, материал нулло, тани туннэ но вайизы, штукатурка лэсьтӥське, сэре шпаклевать-то кышномуртъёс отын, ми пиос тани песок нуллӥськом, раствор лэсьтӥськом, полъёсты заливать тӥськом. Школалы сюрес со палан мукетыз тупатоно объект. Со но 40 ар пала сылэ ини. Татын ас вакытаз интыяськылӥзы огъя улонни, покчи классъёсын школа но вузкарон ёзэз. Ар талэсь азьло сое нылпи творчествоя юртлы сётӥзы. Выль кузёос юртазы воштӥськонъёсты чидатэк витё ини. Ужасьёс коркалэсь вылтуссэ тупатозы, озьы ик выль пыран-потан лэсьтозы. Туж кулэ, во-первых, Киясае пырон сюрес, сразу чебер юрт сылоз татын сюрес вылын. Нылпиос, наверно, более как тросгес нылпиос ми доры лыктозы, потому что вылтусыз чебер луиз ке зданилэн, нылпиос висьыса, наверно, ми доры лыктозы. Малпаськом. Элькун гурт шудонъёслы дасяськон улсын Киясаын ужъёс радъяськозы мукет интыосын но. Ӵошатсконъёсы 2000 котыр спортсменъёсты но куноосты возьмало. Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кедра-Митрей вордскем дырысен туэ 125 ар тырме. Дано лыдпус улсын Эгра ёросын солэн нимыныз герӟаськем ужрадъёс мыно. Кылсярысь, толон гинэ кылбур лыдӟонъя «Жильыртэ Кедра ошмес» нимо конкурс ортчиз. Вожвылъяськонэ 100-лэсь трос адямиос пыриськизы. Нош ёрос лыдӟиськонниын удмурт писательлы сӥзем висъет усьтэмын. Дано улосчизылэсь нимзэ калык пӧлы вӧлмытон уж ёросын 90-тӥ аръёсысен вырӟиз шуыны луоз. Удмурт писатель Кедра-Митрей вордӥськиз Эгра каргуртын, соку со Вужгурт нимаське вал. Кытын но мар ужен выриз гожъяськись вордскем палъёсысьтыз кошкыса, верало ёрос лыдӟиськонниын ужасьёс. Татын Кедра-Митрейлэн вордскем дырысеныз 125 ар тырмонлы сӥзьыса пичиак висъет дасязы. Отын писательлэн книгаосыз, выжы писпуэз, кӧня ке уж кагазъёс люкамын. Тунсыкоесь туспуктэмъёс, уката но таиз, Кедра-Митрейлэн сюанэз. Кузпалыз поляк выжыысь Анна Сорочинская. Пумиськиллям соос Кедра-Митрей Благовещенскын служба нуыкыз. Тямыс нылпи вордӥллям но будэтӥллям. Кедра-Митрейлэн ужез, секыт ужез луыса, Кедра-Митрей семьязэ, можно шуыны, адӟылымтэ но вылды, пиналъёсты будэтонын, будэтон кышноез вылын быдэс вал. Но юрттӥськиз Кедра Митрейлэн анаез. Та висъет музей луытозь туж кыдёкын ай. Шумпотымон соиз, уж мытэмын. Али Кедра Митрей нимо ёрос лыдӟиськонниын ужасьёс кутскем ужзэс азьланьтыса, писательлэсь элькунмылэн палэназ улӥсь чыжы-выжыоссэ утчанлы саклык висъялозы. Соку ини узыр материал бичаны луоз. Нош туннэ Эгра каргуртын одӥгез выль ульча Кедра Митрейлэсь нимзэ нуллэ. Мукетъёсызлэсь со номырин уг висъяськы. Тодэммы потӥз, тодэ-а меда калык, кинлэсь нимзэ нуллэ ульчазы. Кедра Митрей со удмурт писатель. Кедра Митрей со удмуртский писатель, вордскемын со Вужгуртын. А мар со сярысь тодӥськоды на? Мар со сярысь? Ну, асьме районын тани библиотека нимаське Кедра Митрей. Шумпотымон, туннэ Кедра Митрейлэн нимыз буш инты ӧвӧл. Нош Советской Союз вакытэ ай Эгра каргуртын солэсь нимзэ сипыртыса но вераны кышкаллязы. Со калыклэн тушмонэз шуыса ялэмын вал дӥсьтыса гожъяськись, калыкез понна дурбасьтыны быгатӥсь луэмез понна. 1992-тӥ арын гинэ но ай Эгралэн шораз Кедра Митрейлэсь бюстсэ интыян нуналэ сыӵе мылкыд омырын поръян-а вал, шуэ со аръёсы ёросысь лулчеберетъя ёзэтэн кивалтӥсь Мария Шуб. Ӵапак та нылкышно Кедра Митрейлэсь нимзэ калыке берыктон ужлэн кичӧлтӥсез луэ. Соку синпелетэз усьтонлы сӥзем сӥё-дано ужрадэ лыктэмъёс бюстэз пуктэм интыысьтыз ӧз шедьтэ, кинъёс ке сое нюке питыртӥллям. Нош со дыре ик та ужрад калыклэсь синзэ усьтӥз шуыны луоз. Куке памятник усьтӥм, верам, трос куноосмы милям вал. Эграын улӥсьёс тоже табере валало ини со кин бадӟым адями вылэм шуыса. Ульчалэн но нимыз вань, Кедра Митрей шуыса нимаське. Вот памятник улэ сэре, библиотека но нимзэ нуллэ ни Кедра Митрейлэсь. Кедра Митрей жильыртэ шур шуыса нимало адямиос. Светлана Добрякова, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь симфоник кун оркестр 25 аръем юбилейзэ пусйыны дасяське. Котырес лыдпуслы сӥзем концертъёс ортчозы шуркынмон толэзе Ижкарын, Воткаын, Глазовын но Можгалан. Юбилейозь трос дыр ӧз кыле ни, соин ик оркестрантъёслы нуналлы быдэ тросэн ужано луэ. Коллектив элькунамы гинэ ӧвӧл, палэнын но тодмо. Асьме крезьгурасьёслы кужмо кеча вылӥзы ни Италиын, Испаниын. Юбилей концертъёсын учкись кылзӥсез трос тунсыкоез вите. Туж трос концертъёсмы милям, лыктозы дирижёръёс Италиысь, Аргентинаысь, мукет каръёсысь, и каждый нунал ужаськом, каждый нунал выль программа дасяськом. Соин ужмы туж трос и туж шумпотыса ужаськом. Ижкарын палэзян. Туэ йӧскалык куспо финн-угор фестиваль сизьыметӥез ини. Со улсын Ижкарын пӧртэм ужрадъёс ортчыло. Кылсярысь, туннэ мылкыд карисьёс бадӟым концертэз учкыны быгатӥзы. Толон нош фестивалез сӥё-дано усьтэм улсын финн-угор суредасьёслэсь устолыксэс дунъязы. Таяз радэ палэзянэ пыриськисьёс тодматскыны быгатӥзы кык усточиосын. Со туспуктӥсь Григорий Степанов но сюен ужась Ксения Ворончихина. Фестиваль улсын егитъёслэн нырысетӥосыз нимысьтыз адӟытонъёссы радъяськизы. Котькуд пужызэ, котькуд чёрточказэ, шуом, мон малпаса шӧдса лэсьтыны трос ке яратыса. Вот самый, шуом, мар мынам потэ вераме, что котькуд ужез яратыса лэсьтӥд ке, дак со шӧдӥськоз. Быгатонлыксэс возьматӥзы дӥськут дизайнерын ужась художникъёс но. Сыктывкарысь вуэм куноослэн «Птица севера» коллекцизылы, кылсярысь, модаез валасьёс вылӥ дунъет сётӥзы. От-кутюр веранэн но ӵошатылӥзы. Бере ӧз кыле асьме усточиосмы но. Тужгес покчиосыз вал Шундыкаре вуылэм дизайнер вуриськисьёс. Соос юри палэзян дефилее пыриськон понна Ижкаре пӧртэм ёросъёсысь вуизы. Пусъёмы, палэзян фестиваль арня пумозь кыстӥськоз. Кылсярысь, ӵуказе программаын этноджыт. Асьме усточиосмы сяна, отын Мордовиысь но Венгриысь куноос, артистъёс быгатонлыкъёссэс возьматозы. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.